Marc Ó Fatharta is ainm dom agus fáilte go dtí Faherty Paints. Thosaigh muid ag úsáid an Ghaeilge mar is Gaeilgeoirí muid. Tá an-ghrá againn don teanga agus is as an Ghaeltacht muid freisin, you know, so. Bhuel, measaim go bhfuil buntáistí mór ag baint leis. Díolann muid leis a lán daoine as an Ghaeltacht agus na hoileáin agus thagann siad ar ais chun gnó a thabhairt dúinn. So tá sé an-tábhachtach dúinn é a úsáid. Na pleananna don todhchaí atá againn don Ghaeilge a úsáid ná is dócha níos mó a dhéanamh faoi chomharthaíocht sa siopa. Go mór mór caithfidh muid na meáin cumarsáide a úsáid, meáin sóisialta. Caithfidh muid Gaeilge a thabhairt isteach sa suíomh idirlín freisin. Tá muid ag plé le comhlachtaí cosúil le Albany agus Dulux chun Gaeilge a thabhairt isteach ar na málaí agus rudaí eile éagsúla agus na canna péint atá acu ach tá muid an-bhródúil as an obair atá déanta againn faoi láthair.